Kātahi anō tētahi kura ikeike o Tāmaki Makaurau ka tohu i tō rātou kaiako reo Māori tuatahi. I āianei kua mana i Te Kura Tamatāne o Tāmaki Makaurau, ka noho ko te reo Māori hei kaupapa matua mō ngā tau katoa o te kura. Hei tā te pūrongo a Te Okiwa McLean, hei te tau e kainamu mai nei ka mana tērā kaupapa. Pēhea ō whakaaro mō te whutupōro? He reo ka pāoro i ngā pātū o tēnei kura ā tōna wā. Kua whakatō tātou i te kaupapa te reo Māori mō ā tātou tauira hei ako i te reo. Ā mohoa nei kua whakapūmautia te reo Māori ki ngā tau iwa anahe o Te Kura Tama Tāne o Tāmaki Makaurau, engari hei te tau e tū mai nei ka horapa tērā whakataunga i te kura katoa. Me ako ngā tauira katoa, ngā tāngata katoa Aotearoa i te, i te reo Māori. E tika ana, e ai, e ai ki ngā rangahau, he, he ngāwari te ako i te reo i a koe e tamariki ana. Nō reira, ko tāku, mēnā ko au e whakahaere ana, ka tīmata au i ngā kura tuatahi, whakatō i tērā i roto, i roto i ngā kura tuatahi. mō ngā tauira o te motu. He mea whakatuwhera te kura nei i te tau 69 me te aha koni atu i te 2000 ngā taitama tāne. Nō ngā tau tata nei i tohua ko Neitana Lobb hei kaiako reo Māori tuatahi i konei. Tīmata tātou i tēnei tai ko au noa iho engari a ngā tau kei te heke mai ko tō tātou hiahia hei kimi he kaiako anō hei whakanui i tō tātou kaupapa ki te kura. Kua nōhia e tēnei uri o te nōta te kura nei mō ngā tau e rima kua hori. E poho kererū ana ia kua whakapūmautia tōna arero tīpuna ki ngā marautanga ako o tōna kura. I a au e tupu ana, ā, e tamaiti ana, nōku mātua au i uru atu ki roto i te, te kura kaupapa, te kohanga reo. Nā reira, i taku taenga mai ki konei, āe, āhua, ia, āhua rangiroa au, kāore anō te reo kua tae mai ki konei. Nā reira, āe, he mea nui, kua tae mai, a Matua Neitana, a Mister Lobb ki konei, ā, i tērā tau, ā, ki te whakaako i te reo ki a mātou, nā, he mea nui tērā. Ka mutu he ara papa toi ake, ake nei. Ko tētahi mea ko te, ko te tīmata mai i te tīmatanga, te kimi rauemi, ā, ērā tūmomo mea kāre anō he whakamātautau mō tō tātou kura pērā, ā, nō reira ko ērā tūmomo mea te, te whakariterite i, i ngā, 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 ngā nikonikodanga o te, o ngā kaupapa, he kaupapa hou ki te kura. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori, ko te reo kia mana. Te Okiwa McLean, Te Karere.